Halo guys, bertemu lagi dengan Arla dan Mama. Hari ini kita mau bikin slime. Bahan-bahannya ada air sedikit, terus ada garam dan baking powder, baby oil sama pewarna makanan. nggak kelihatan pewarna makanannya. Pewarna makanan Dan ada lem, fox. Ini ada pengaduknya dan ada vacuumnya. Oke, sekarang yang pertama adalah Lem. kita masukkan lemnya Sebanyaknya sampai habis. Tahu. Jangan ditekan. Ini padahal untuk setrikaan ya guys. Di luar ada jemuran, kata mamaku malu. Udah. Dan yang kedua, Aduk dulu. mixing. Good. Sambil ditambahin air sedikit demi sedikit. Demi sedikit. Udah. Jangan sampai tumpah-tumpah. Terus aduk dulu. Ini guys. Ini aku bantu. Mama tenaganya kuat. Nah, Tunggu dulu, aku adukin dulu. Selanjutnya kita masukkan garam dan baking powder sedikit demi sedikit. Terus semuanya. Kita aduk lagi. Habis itu pewarna makanan dari baby oil. Udah mah? Belum. Ini warna merah. Pink ya? Ntar jadi pink. Selanjutnya kita masukkan Berwarna makanan. warna makanan secukupnya. Ini warna merah guys. Banyak banget. Sorry. Iris is so young. It's like good. Now, baby oil. Selanjutnya baby oil. Tunggu dulu. Enak wanginya. Udah, Mam. Oke, masukkan baby oil. Kebanyakan itu. Nanti gagal lagi. Jangan banyak. Jadi kapan jadinya? Sebentar lagi. Bawa tangan. Jangan. Tekan Hasilnya seperti ini guys. Kita aduk sampai rata. merata. Di sini aja kali ya. Jangan itu kan buat. Ini belum campur. Ini ada warna pink guys. Lagi? Enggak lah, kebanyakan. Udah belum? Udah gagal. Enggak. Cobain ngotong. Nah, minta baking powder lagi sama Ayang. Karena tadi kebanyakan baby oilnya.
Jangan sambil lari. Kurang ya. Ini aku ngecek nyobain. Nih hasilnya guys, jadi pink kan? Yang bener ngeceknya. Mau jadi. Udah mau jadi ya. Tapi itu mah enggak keras. Itu mah lembut. Jangan mainin. Enggak, dikit. Dah. Sudah jadi. Nanti setelah selesai kita diamkan dulu selama 30 menit. 3 menit. 30 menit sampai ininya bercampur. Tambahin dikit lagi. Lagi. Up. Itu 3 kali. Nah, tadi aku main mobil-mobilan. Kamu gak kelihatan dari kamera. Aku sepotong ya. Kasih dikit lagi. Jauh lagi. Jangan gitu. Apa? Makan nanti enggak. Udah jadi. Slime-nya sudah jadi guys. Kita tunggu sampai 30 menit. See you again. Bye. Bye. Entar masih video ini.